Sureta tale na noda bula ena siga vinaka nikua. Rawa ni o duri vata kei au ena mataka vinaka edaidai. Eratou mai vakavinavinaka tiko na Natabua Zone. Kaya na iVola Tabu na Daunisame 118, 24: Ni oqo na siga lesia ko Jiova, meda reki ka marau kina. Au sega ni kila na ka iko lako curuma, au sega ni kila na tavutu, na tao, ka ga au kila ni lesi na siga nikua, meda reki, meda marau kina. Dua mada na italatala ni sere vakavinavinaka ena mataka vinaka edaidai. Vakalevu na wadra, vakalevu na vucesa, vakalevu na wele ena mataka vinaka nikua. Vaka iko sega ni namaka mo mai qarava na Kalou ena mataka vinaka nikua. O, vakavinavinaka mada vua na Turaga. Tukuna mada vei koya duri tu sasani. Toso mada yani, toso mada yani. Mo vakavinavinaka na Turaga. Mai, lala tu so na rara. Mai vakavinavinaka koya. Haleluya, na mataka vinaka nikua. Ia. Vakavinavinaka. Sere. Haleluya. Ai, ai. Vakavinavinaka. Jisu. Haleluya. Jisu. Vakavinavinaka. Vakavinavinaka. Oh. Ai, ai, laveti koya. Laveta. Vakavinavinaka. Vakasausautaka sara na Turaga. Kidavaka tale na nomu idabedabe ena mataka vinaka nikua. Kidavaka sara tiko e dua na bula. Me na mai tukuna na vinaka, na talei ni bula ni vakabauta, vakararavi vua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Na italatala qase era cavutu mai na koro Vukacu, Naceva, ena yasana vakaturaga o Kadavu, cakacaka tiko ena tabana ni Public Rental Board, vakawati vei Atelina Rokobera, ka cavutu mai o Radini ena koro ko Nadoi, mai Rewa. Cakacaka tale tiko ga ena First Harbour Consultants, ka tolu tiko na luvedrau, rau veiqaravi tiko ena Waiyavi Zone. Kerekere da vakasausautaka mada ga na Turaga ni na sureta tiko nona bula. Ka vinaka nikua. Praise the Lord. God is good and all the time. Tukuna tiko na Same wase 34, tikina e 15. Sa vakaraici ira na tamata yalododonu ko Jiova, ka sa qara tu na daligana ki na nodra masu. Taumada au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Vakavotaki tu na bula, maroroi tu na bula, digitaki tale tu ga na bula. Meu mai duri tale kina na siga vinaka nikua, meu mai tukuni ka tale ga na vinaka kei na talei ni vakararavitaki tu na bula vua na Gone Turaga o Jisu. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka na bula ni veiliutaki, qase levu, radini qase levu kei na vuvale, ni rawa meu rosataki tale na siga nikua, meu mai tukuni ka taka tiko ga na vinaka ni Kalou oqo. Emeni. Katolu ga noqu vakavinavinaka, au vakavinavinaka vakalevu vua na, vei rau noqu itubutubu, vuku ni veituberi, vuku ni veisusu, rau kina me dua na bula me mai kaukaua tu vaqo. Nodrau ciqoma na Turaga ena dua na gauna, e rau kina vei au meu mai ciqoma tale ga na Kalou. Au vakabauta ke a sega na isususu ya, au sega ni vakabekataka ke au sega tale ga ni tiko kina na siga vinaka edaidai. Kava ga noqu vakavinavinaka, vakavinavinaka vakalevu vua na noqu matavuvale, na vuku ni veitokoni, ena vuku ni veivakasalataki, ena vuku ni veitoso keitou toso tiko kina na itosotoso vinaka oqo. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni e dua na bula, bula ni mateni, na bula ni vakaveitalia, qai veidigitaki kina na Turaga. Sega ni vakabauta, sega ni tadra ni dua na gauna me mai vatu oqo. 2017 keitou toki sobu mai Lautoka ena vuku ni qaravi itavi. Keitou nanuma ni keitou na mai cakacaka ga, keitou nanuma ni mai qaravi ga kina itavi, mai toso tiko ga na bula. Sega ni kila ni sa tu rawa tu na veikacivi ni Turaga. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga ni veikacivi na Kalou ni neitou bula ena 2017 tale ga ya. Yaco mai nikua keitou sa rua na yabaki vakacaca tiko loma ni soqosoqo lotu. Sa mai kacivi tale tiko ga vakaitalatala qase, sa mai kacivi tale tiko ga vaka-regional coordinator. Au rokova doka kina na Turaga. Emeni. Sega ni tu na neitou tuvatuva me mai vaya. Vakavinavinaka kina vakalevu vua na tabana levu, na vuku ni veisusu tale ga kina noqu bula. Tarai cake mai na bula gone ni Sunday school, gone ni mataveitokani. Vakavinavinaka vakalevu na veika lalai teivaki mai na noqu bula, rawa kina meu mai duri kaukaua tiko na siga vinaka edaidai. Au rokova doka ga kina na Turaga siga vinaka nikua. Emeni. Kau sa tukuna oti na bula ni vakaveitalia tiko vinaka sara. Emeni. Vakamosi ulu vei radini na veigauna. Bula ni gunu yaqona, bula ni sigidrigi, tu sara tu ga kena veta i cake. Gauna lako sobu mai kina i Lautoka, au kauta vata tu mai kei au. Noqu vale, vale toka ni gunu yaqona. Era na kila vinaka o ira na keitou veivolekati. Noqu varada, varada levu, dau caka tu kena gunu yaqona. Dua tu noqu tanoa levu, dua tale tu ga na kena qita vata kei na kena iyaya kece ni yaqona. Emeni. Se tiko voli mai Suva, sega ni dau madua meu tukuni yalotaka. Tiko voli mai Nakasi. Gauna ya se dau broadcast-taki tiko kina na porokaramu ni soqosoqo lotu, na ivunau, na noda qase levu, ena TV. Au sega tu mada ni lai lotu, au qai sega ni dau taleitaka tu na vunau ni yaqona. Emeni. Sega ni dau taleitaka vakadua ni dau vunautaki na yaqona. Baleta mai vale dau caka tu kina gunu yaqona, caka tu kina sigidrigi. Io, na veigauna kece au dau vakarorogo tu kina vosavosa, sega ni rawa vakadua ni dua na gauna meu off-taka rawa na TV. Dau tukuna mai na ituna, vakacava mo sa off-taka? Io, sega ni rawa. Au na vakarorogo tu, vosavosa tu, a cava sara ni lai oti na program. Era ni vatu ya na veisiga tale. Emeni. Au sega ni kila ni sore ni kau sa tekivu me teivaki tiko na noqu bula. Au qai mai sotava dua na tukuni yalo na gauna au tiko voli kina mai Lautoka. Sureti tu dua na while waiting for your dinner. Cicivaki tiko me 3 na bogi. Io, na bogi ni siga ya, a tu na ituvatuva vata iratou na noqu ilala ena vuku ga ni veika dau yaco na veiyakavi. Au mani lako, matai ni bogi au lesu, se bera ni caka na ivunau sa dau lako. Karua ni bogi vaya, kena ikatolu, se bera na ivunau qai takoso dua na tukuni yalo. Emeni. Au tiko kina nikua meu challenge-taka na dua na bula ko e dabe nikua. Dabe na tent se vakarorogo mai na bus stand, challenge-taka na nomu bula ena kena siga vinaka edaidai. Qai takoso na tukuni yalo oqo. Emeni. Au qai vakatautauvatataka na veika kece e yaco tu vua na tukuni yalo ya. Me via tautauvata sara tu ga na draki ni bula lako curuma tiko. Emeni. Kalougata ga ni se bera ni takoso na mate. Emeni. Ya na vuna au qai vakaio kina vua na Turaga ena siga ya. Na noqu vakaio, sega tale na suka. Noqu vakaio, noqu lade ga mai loma, sa lako sara ga na cakacaka ni Turaga. Emeni. Cici na seawall, caka na teiteivaki, ka kece. Vakayacori na gauna au sa lako mai kina. Au vakavinavinakataka na Turaga. Na veika lelevu vakayacora na Turaga. Baleta na siga ya caka tiko na tukuni yalo, na noqu duri tu mai muri, na Kalou qai vakaraitaka ga vei au dua na iyaloyalo. Vakaraitaka ga o koya vei au, my humble beginning. Na vanua au tekivu mai kina. Baleta sa mai rawa na cakacaka vinaka. Sa mai rawa na vuli vinaka. Au sa talevi vuravura. Na veivanua kece sa cakava na Kalou vei au, levu na gauna qai vunitaki tu. Au sega vakadua ni dau vakasamataka tu ni vatu ya na veivakalougatataki ni Kalou ki na noqu bula. Levu na gauna nanuma tu ga au, e koya ga qo. Sa rawa vinaka ga na vuli, sa na rawa na cakacaka. Au sega ni kila ni Kalou e vakavuna kece tu. Io, na siga ya qai vakaraitaka ga vei au na Turaga. Iko dua na gauna iko vatu qo. Dua na gauna iko va sara tu ga qo. Vakaraitaka o koya ni se ka lailai. Dua na gauna kemudou bula tu ga i ke. Bula tu ga vakalevu i waitui. Veika kece vaqo e yaco tiko na nomudou bula. Io, raica mada na gauna oqo na veika sa cakava na Kalou kina nomudou matavuvale, na gauna rau vakaio kina nomu itubutubu. Amen. Na siga ya qai challenge taki na noqu bula. Mai na dua na humble beginning ki na dua na bula e veilaveti kina na Turaga. Au sa qai raica lesu, au qai kila na Kalou ga e vakavuna tu na ka kece. I loma ni matavuvale, na veilaveti qai cakava vei keitou na mataveitacini na Turaga. Au rokova doka kina na Kalou. Mai dua na tauyavu lailai, dua na tauyavu dredre. Na Kalou qai veilaveti. Ena gauna sara ga oqo, vica sa ra dabe tiko vakaitutu tu na vanua ni cakacaka. E vica sa vakoroi mai na university, au rokova doka kina na Kalou. Amen. Au challenge taka dua na bula nikua, vanua iko dabe kina. Na nomu digidigi sa rui bibi ena siga nikua. Iko dua na itubutubu, challenge taka na nomu bula. Challenge taka tiko na nomu bula. Rai sobu vei iratou na luvemu. Na digidigi ko cakava nikua, e vakatautaki kina na nodra bula na luvemu ni siga ni mataka. Ia, yaco sara ga vua na neitou matavuvale. Era se wele tu ga na vanua keimami tu kina, dua na qele lisi ya. Keitou sa voli vale tale i Suva. Amen. Na ka rawa ni cakava na Turaga. Haleluya. Karua ga ni tukuni yalo. Tiko voli rua na siga na vuku ni soqo cakacaka tiko na Pullmans. Matai ni gauna mo bau donui kina. Baleta na gauna ni noqu vakamau, au sega ni kila 100% tu se sega. Au vakabauta ga ni sega. Vevia 50% tu ga na vakaio, 50% da se via toso sara tu ga na toso. Io, na siga nanoa, bless taki vakalevu na noqu bula. Amen. Siga vinaka nanoa. Mai vakatuberi tale, mai vakavoui tale na veika eda dodonu meda vakayacora mai na matai ni gauna. Au rokova, au doka kina na Kalou. Challenge taka tiko na nomu bula. Nikua sa tukuna tiko vuravura. The analysts, they are saying that it could be a biggest downturn in the economy of the world. Amen. Sa lako tiko na coronavirus. We can feel the ripple effects. Sa tara mai na noda matasawa. Sa tarai Australia. Sa na vakarau tarai keda mai. I can assure you, there is no other economy like the Jesus economy. Amen. Au challenge taka na nomu bula. Baleta au sa vakadinadinataka ena siga vinaka edaidai. There is no other economy like the Jesus economy. There is no downturn in the Jesus economy. Challenge taka na nomu bula. Vanua iko duri kina, vakadinataka mada na nomu qaravi Kalou. Amen. Vakadinataka mada na Jisu iko qarava tiko qori. He will never, will never ever fail you. Tukuna tiko o Jope ena Jope wase 8, tikina e 7. Kevaka sa lailai na nomu ivakatekivu, io, ena qai levu sara na nomu iotioti. Au vakalosia me nona na rokovi, na dokai, na vosa vinakataki na siga vinaka nikua. Vakasausau vakalevu vua na Turaga. Same 20 tikina e 7. So era vakararavi na ose, so era vakararavi na kikinivalu. Ia ko i keda eda sa vakararavi ki na yaca i Jiova na noda Kalou. Daunisame 125:1. O ira sa vakararavi Jiova sa vaka na ulunivanua o Saioni, sega ni yavalati rawa. Me vaka sa wavolivolici Jerusalemi na veiulunivanua, ena vaka tale ga kina ko Jiova sa vakalougatataki ira sa vakararavi vua. Vakasausau mada ga vua na Turaga, lululu vei koya, toka yasamu qai kaya vei koya, ke sa rawa i kea, e rawa tale ga i keri ena mataka ni siga nidai. Vakasausau sara vua na Turaga, sureta na nomu bula, duri mada ga vata kei au ena mataka ni siga nidai. Haleluya. Dua na noda vakavinavinaka lekaleka, bera ni da na vakarorogo tiko yani na noda Bible study ena mataka ni siga nikua. Haleluya. O via cici, o via kaila, o via sau, vakayacora vua na Turaga ena mataka ni siga nidai. Io. Ai. Lele, lele mai. Io, lele mai, lele mai. Haleluya. Lele mai. Tavi koto vesa, tavi koto vesa. Ai, lele mai, lele mai. Haleluya. Io. Ke se bera ni lele tiko, tavi koto, lele mai, lele mai. Io. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, kaya vei koya. Cici tiko ena marau. Ko ni cici ena veiraki. Thank you, Lord. We praise your mighty name. Glorify your name. One more time for the last time. Oh, we praise your mighty name. We glorify your name, Lord. We magnify your name. We exalt your name. The name that is above every name, that every knee shall bow, every tongue shall confess. We praise you, we exalt you, Lord. Ikaramasindiriasa. Erasandaramamakuramasa. Praise your mighty name. Mai rokova. Ka doka. Me laveti na yaca tale. Let us worship Him. King of all kings and the Lord of all lords. Come on, church, let us sing together. From this place, Whether you are standing from the bus stand, under the tree, under the tent, let us sing it one more. The most wonderful. Allow the music to continue. Wherever you stand, whenever you worship. This is the most beautiful part of worshiping God, the time you have with God. The time that you have with God. So speak to Him. Speak to Him. Hallelujah. Before you hear the word of God through Bible study, this is the time you serve Him. This is the time you honor Him. Because He is your God. Some are in hospital, some are in prison, some are in ICU, emergency. Some, they just separated, husband and wife. But you have the opportunity to be here at Koroivolu Park to worship God. Hallelujah. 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 Noqu inuinui. Sega e dua. Sega e dua. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise your mighty name. For those that are waiting for their buses, for those that are watching on television, those that are watching on Facebook. Thank you, Father God, that you bless us equally. Watching from Taupo, watching from Tauranga, watching from Auckland, from Wellington, from Christchurch, watching from Sydney, watching from Brisbane, Melbourne, Canberra, Perth, Los Angeles, oh, Santa Rosa, Sacramento, in the continent of America. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you, we praise your mighty name. Thank you for this opportunity to hear your word. Thank you, Father, that your word is a lamp to our feet and a light to our path. You will bless us this morning, O Lord. Thank you for your blessings. Thank you for your provision, open doors and opportunity in our life. Speak to us, O Lord. Not only the people that are worshiping in you here in Koroivolu, those that are waiting for their bus, those that are watching on Facebook and television. We thank you, Father God, that you are a loving God. Your love and kindness is better than life. And we thank you this morning. We give you the glory and the honor and the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray, and somebody shout amen. Somebody shout amen. Bless the person next to you. You can take your seat. Hallelujah. Thank